Molweni, I hope you enjoyed Linyala Eli last night. Tonight we're bringing isigqibo decision that is about Duma, whose wife is cheating on him, and he decides to make a big decision that's about to change everything. So if you want to find out more, please ubukele ungaphoswa. Isigqibo is coming up next, and please don't forget to follow us on Twitter, Facebook, and Instagram. Zonke iinkcukacha zilapha escreenini sakho, and please follow me on Facebook, Ivan Bals Bushula. Thank you. Singabantu ebomini senza iimpazamo. Mpazamo ezo zivele zisifake engxakini siphele sisenza izigqibo ebesingafuni ukuzenza. Noba zizigqibo zobubi okanye zobuhle. Namhlanje ndiza kubalisela amabali wabantu abenza izigqibo ezinzima ngenxa yezono zabo. Kwelokuqala ibali lilusizi xa unothi ubukele. Mandingaphozisi maseko, esi sisigqibo. Hey, 16 years old of age. Yeah, my nigga, I'm on the chase. Make the witness drop the cases. From the security to the bosses. I'm in this thing, no one can stop me. Busy hustling, busy grinding. In this thing, nobody defeating me. Yeah, I'm flipping holy. Finding the Bible. Nawe ndibala into ngoku. Hey. No ndibeke kule fomu. Zandithisa kanjani? Late ndikhangela laa fomu isemsebenzini. Oh, okay, bengifakele for isezantsi. Yho, kunini ndikhangele kade ndikhangele kangaka. Ungahasha ingxaki ibingekho safe le ndawo ubeke kuyo. Yho, hayi, kungcono. Ndiyifaka apha kungaphindeki phantsi. Hayi, mandifakele kodwa. Wayalibala xa indawo egugayo apha kuwe. Iminyaka emidala nje. Noko. Next time Hayi, ndizilibala mhlawumbi. Okay. Bye-bye ke ndibone ne. Akho nilibala. Injengantoni? Wo nkosi yam. Ndiza late nje tsho. Seyishayile andikubone mani. Late ne. Bye bye. Hello, Manwas. Right? Into engathi uqumbile nje. Ngaba yonke into right? Thusa ke ngoku. Kwenzeka ntoni? Yintoni? Ndifuna udivorce seqalula ifom nje thina siwabini baby mamela mamela ndikuthanda ne. Asisukwazi uyenza le nto oko sinexhala uba sobhaqo nani na. Asikhululekanga. Asizonwabelanga. Sinexhala nangoku udungu sinangena nini na. And nabantu asinangena nini na apha. Thina sizifihla siyazifihla. So ucinge nini yonke ke ngoku loo nto leyo? Baby ndikuthanda ndiyenzela thina le nto ndiyenzela thina uba masonwabe. Hey, hey, hey. Kayibambe nit apha. Uthi ufuna udivorce umnganam ngenxa yam? Hayi sisi. Izigqibo zam nawe nje bekuba siyabonana nje yonke le nto irayithi ngolu hlobo ingalo. Imoshakele phi ngoku? Seyidivorce ngumhambo into ezininzi kangaka ixesha elinye. Into eziserious ngosomdivorce hayi ndizingeni. Usuka apho singaske siyeke kale nto siyenzayo kaloku. Oh-oh. Ndiyenzela thina le nto ndiyenzela thina uba masonwabe. Ndiyenzela thina. Hayi xa uyenzela thina ke uzayenza le nto ndithi masiyenze uba isuke lapho siyeke. Hayi mandidiniwe. Ndize nento etyiwayo phaa ndilambile mani. Hayi. Hamba nangoku nokungena apho. Xa ndingene phaa ibheka akho mntu sibonayo, akho mntu unondiqaphela mos uba ndingene ebheka. Hayi. Ndim andikholwa ke luthetha. Chief the boy. Ekuseni ubunesibindi xa nondilandela ngefight sendifunxe yonke inqindi kube mnyama dimi light ndicima isibane ngenqindi jonga ndilinga ucima ubright nobuphelele zizikhindi if you think you're shit. Lo mntu zelezapota zeladuma. Yo, lo mzimba. Kwakunini kudlalwa lo Kudala ngoko Hayi, Ngeminyaka lo mntu. Hey, hayi kunzima. Kusekapha apho nakumuvi nolayina kumana. Hayi, into kakhulu. Le nto kusuba sishumane yiyo lehlubayo. Bekufumana ina kugqeza noma beniyeza ekuhlaleni. Ujonga uye kuvalela ukuhlala endlini. Uyamo? Uvalele imini yonke. Bed yakho umise ngamagradi. Amagrade, phasa isitelanyana nje, ithi uphakama nje kancinci, obe phezantsi. Hayi, hayi mfondini. Hey madoda, ndinyuselwe emsebenzini bana. Hayi bo. Hayi ndinyuselwe emsebenzini. Hayi mfana, hayi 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 tangam, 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 tangam. Thukuthi uzawuphatha abelungu. Abelunganyana. Hayi no, akufana sedaleni nje. Phaa na phaa. Yeah. Bathi kuwe. Hayi ntangam, Yiwo, futhi. Yeah, injalo loo nto leyo. Madoda. Ngoku uzoba neyakho iofisi ecaleni ngoku. Ndiba neyam nje phaa. Kodwa ke ayiofisi ingako nje. Isebenzile. Hayi bona ufuna ukuhlala mfondini. Jonga ke xa ndivela itorho phaa kuwe emsebenzini ndifowunele mani ungibambe le nto. Eh, uma ngeke nanto yokuhlala. Le nto yakho nawe. Uzawuthi ugelele Hayi akuzufana kodwa. Hayi ndizamele. Madoda sekusondele ididi mani ngathi Sebukelani bhola. Ya man. Xesha ledidi. Ya madoda masiyeni madoda mani. Yoba ngulothunina namhlanje. Yo, uyangibona Ah, uyaphi ngo? Abe ngapha, nasokubukela bhekeni wathi. Usela. Endi, nantsi apha mntakwethu man. Mfondini mdala ndikufuna man. Ngoku usuka apha nje kuyothenga ibhiya. Ndiphazamile uthetha ngelaa xesha laa nto. Mfondini nento ekudala. Ndinento ekudala endikhathaza mfondini. Andifuni le nto yakho nalo mfazi walo mfambisa. Mfondini itshomi yethu le andifuni le nto yakho nayo. Yho, Mfondini sibangalala yile nto, siyavuka yile nto. Ngoba iyandicaphukisa le nto qha bendidinga nditshansi ke ndithethe nawe mfondini. Ndicela uyeke mntakwethu. Ntangam, minyaka mibini uthethana nento enyoko. Kutheni ungade uyibone irongo wena le nto? Kunini ndizama ukucebisana nawe? Kule nto singababantu nje ababini abaziphilela ubomi babo, ndibona into irongo mna kule nto. Sivumelene nje noMavi, sivumelene nje nalo. Mfundini, kutheni ungafuni ukuva nawe nana? Kutheni unentloko yakho iqina kangaka? Andithi ndiyakunqanda kule nto, kutheni unganqandeki? Iyandixaka le nto yakho mfondini, because sihamba naye lo mfana, sisela naye, but still usamtyela umfazi. Kutheni ungayiboni kwirongo le nto mfondini? Yabona ke ndisendele umessage. Mfondini. Ke ngena WhatsApp wakhe ngoku uthi ndithini loo nto leyo. Mfondini, awuyiva nje manje kunqanda nje le nto? Awuyiva tu? Andile nakwazi ufumanela icherry man phaa uhlukane nobomi bam. Ndiziphilela ubomi bam Andikuncamile, andikuncamile. Andikuncamile, sabhiya yam. Fana wayithatha nalo bhi. Awuyiboni ngani irongo le nto yenzayo? Kutheni ungayiboni? Hayi, uyandixaka mani, Thabelo, uyotshintsha kwatshintsha mani wena mani. Jonga ke Andile. Zivakale nje apha elokishini loo nto yoba mna nalaa mntana siyathandana. Ndakuyazibiya so nguwe. Nguwe oyaziyo imfihlo yam Andile. Andile. Watheke mfondini. Yes, ngijita. Laa mntana kabamba ifowuni kanjani? Ngeke hlobo khawulezisa kaloku uzobe kuvalwe ke ngoku kuyo. Yho, uyamazi umama kasana ngoku undehlise nonyusa kulaa ndlu. Ya, bhetele ukuthi uba ude wazi. Yazi ikhona into endifuna ukuxelela yona ke sana. Intoni? Into eyenzeka phaa endlini wethu. Apha ezintsukwini ndidibana nosisi phaa ndiphaa endlini. Xa ndifika kukho le tshomi yabo umazi mos uTopsy. Ndiyafika phaa sisi sana babhizi. Iwesi ke ngokuba bayatshita. Into yokuba batshitelane bebe besazana, hayi andiyazi uba mandithini na. Iwesi uba ndirhalela noxela ubhuduma ngale nto. Ndiphinde ndicinge uba heyi hayi andiyazi sihlobo andiyazi nyhani. Hayi mani, into ezokuxabanisa leyo izoxabanisa ifemeli mani, suyithetha ayizivelele ngendlela yayo. Kodwa uqondi le nto ukuba ubhuduma funeka yazile. Funeka yazile kaloku uba ngumtshato wakhe lo phela ndingamfihleli ndibe ndiyazi into. Uzivelela ngendlela yayo iyeke kanjalo. Ndiyazi unyanisile. Ukuba kaloku ndiyamxelela ubhuduma ndingagxothwa nakulaa ndlu kuthiwe ndim lo uchithe olu sapho. A-a, mandiyeke le nto ubhuduma azihoyele ngokwakhe into yakhe, mna mandiphume nje. Ake sihambe siye emarikeni kuzothi kuvalwe. Yho, hayi. Wena awazi mntesa, ndithi phana ndiyahotiswa nje ndibangathi ndithi ndisembizeni ndibe ndisenza iti kwelaa cala. Yho, yonke nje into wena. Sibala kaloku mama baqala. Ndaqala ndaphaa kaloku kunawe. Yho wena ndithi ndafika ndavuka ngofa. Kuthiwa ngumamezala. Amadodakazi wona apholile. Oh, hayi kaloku abo. Akhe ufo. Funeka ndiyokha amanzi. Funeka ndiyopheka phantsi uyava? Ndithi phantsi. Hayi ngeke, hayi phaa Jesse. Uyobutyazwa. Shini, makangabekuvuleleka ufika sana. Madikwe zizalala ndinde. Uma kaloku umphako umphethe awumtyiwa wena. Umtyiwa nje ngabo. Hayi xa ufikile phi ikhoboka. Ikhoboka lenyaniso. Koma ndiphume phela umatyotyombe ndihlala kwakhe emntla namhlanje waze ndibuye kuthiwa ufikile. A-a, sindiqhatha kekho ndiqhatha. Ndiyayazi khona lo mdzayiko. Kweli Hayi, ngathi uyandazi wena sihlobo sam. Yethu uyakhumbuleka wethu umntu. Athi ke tshomi kuthe iindaba ezimbi ke ingxaki nje. Ingxaki? Masanje mani, masanje mani uyazijonga wethu. Uyayazi into yalapha kwezi strato. Amehlo maninzi. Ithini ke ingxaki yakho? Zininzi. Ziindaba ezimnandi nje ezo. Congratulations. Ingxaki ngeyimnandi izinto ezimnandi qha ke ngoku engumnakadumi. Hayi, ngokathaphelo lo mntana. Uyenza njani wena loo nto? Besingayiplenanga, besingayazi nathi ngokwenzeka. Hayi man, ukheleswe wena uthini udume ke ngoku kule nto? Uduma kaloku yena akayazi ngoba yena laa nto yakhe uba akazali uduma mos. So wacinga uba umntana ngowakhe. Yabo wena andibhilivi nje, andikholwa nje. Uyenza njani into enjena? Hayi uyatyhafisa wena. Bendingayazi. A-a, na-a, yeke, yeke. Nguzamo. A-a wethu. Qungo. Molweni endlini. Molo bhuti. Hey. Siyatshaya mama. Hey. Uphi umntana wam namadoda? Ndangamboni. Kulapha phandle usisi. Kangathi noba kuyaphi ke phofu vele waphuma nje. Waphuma nje engatshongo nokuyaphi. Mazi kaloku sisi. Yho. Iinto zakhe ezi. Hayi masihambe uzawubuya ngedala. Bekunjani emsebenzini namhlanje? Oh hayi noko kuyazameka emsebenzini kanje akanobumba. Yeyi yabona kodwa ke sonyamezela asinoba sathini. Hayi noko. Ewe. Ungandibekela amanzi ohlamba nje. Okay, bhuti. Okay. Bhuti manje kancinci. Ntoni le ngongayidalanga nje? Hayi ke ngokusa ingathi uyacinga mandibe ndilinda amanzi wam ngapha ya. Ndizondixelela ke xa sewugqibile. Hayi maniboniso, mandingajiki kude kakhulu. Ndizawujika apha enye into ndicinga nje kwale mbiza ndiyibekileyo. Zingaditshisi. Hayi mani, kodwa iyandikhathaza le nto ndiphathele yonke, yazi. Inoba inzima kuwe ne. Oh, kakhulu. Andiyazi noba mandithini ngayo yonke le nto le. Iyo. Awunongaxakwa kaloku. Kwezi yonke le nto leyena ingathi nje iliphupho yonke. Zange ndalost olu hlobo mansisi mna. Hayi. Awunongaxakwa kaloku. Hayi, iwesiba ndizibona ndiphakathi kwabo bobabini. Yeyi, yabona sisi, iwesiba andiyazi uba mandimjonge njani ubuduma ngayo yonke le nto. Unokuziva ngathi uyobandakanyeka kaloku. Owesiba ndikhe ndadibana naye ke phofu. Uthaphela apha ezivekini. Bendibuza uba ndikhe ndamxelela na ubuduma ngayo yonke le nto le. Bendixelela ke naye ndithi apho uthi thola ayiyo mimbe yam ukuba ndixelele ubuduma ngayo. Abangakubandakanye kaloku kwiinto zabo. Hayi, andiyazi. Wesiba sendicinga nokuphuma mna kulaa ndlu ngoku. Ndipakishe yonke into ethi mna ndiphume ndihambe. Uzawuyaphi? Ngoba awunokwazi ukuya ezilalini, uyayazi nje nawe laa nto. Sisi, andiyazi noba Yho, yazi phofu nam bendike ndacinga into yoba ubuye uzohlala apha kum okwexeshana. Kodwa ndaphinde ndacinga kwaleyo izawuphinda ikuvuse nje loo mbuzo. Ingazuba nempendulo ke phofu. Yazi yintoni? Boniso, suxhalaba kakhulu. Yekele kum nje, yekele. Ndizayifumanela isisombululo ngokwam. Umncinci kaloku wena for le nto. Ndiyabulela sisi kakhulu. He, yazi bendingayazi uba nawe uyagqitha kweli cala. Hayi, kube khona i-assessment esizenzayo phaa ngesaza ndiye emsebenzini. So ke ndiyakuzwa ke ngoku. Oh, ndithe nqa, hayi bo, ngoMgqibelo wena uphangele. Hayi, ziimeko ziyalokuza. Waqonda mawukhethe eli cala ke ngoku. Ye kaloku khona laa hlathi lingapha yena kho sefu ngapha. Ye abafana. Yitsho uphinda kulo Mgqibelo upheleleyo lo. Ekuseni sive isikhalo nje kwelaa cala phaa ematyotyombeni. Asiphephanga phaa kwalaa Hayi, cala. kunzima kweentwana, kunzima. Mine noko uhamba uhamba uqaphela indawo ngendawo. Uvelise uphi? Hayi, uye nje kwiinto zabantu abangoomama. Yabo? Sele xekhona. Oh, ndiyayazi laa nto. Hayi mani, sendizawujikela nje phaa kulaa kona. UNontozamo akakwazanga ukuwuvala umlomo. Mandikushwangathelele apha. Uthe uNontozamo wova nje kuthethwa ngenkomfa yoomama, waqonda ukuba akazukwazi ukuzibamba, waphihlika. Nanko exelela uDuma umkakhe ukuthapelo. Yho, hayi lo mhlobo. Yho, baby. Lesigqibo yenza ngoku. Yho. Ndayigqiba nini? Yho, Fantini. Mani ixesha. Ndine-good news ke baby for wena ne. More good news, my love. Yeah. UDuma uthe Sunday uzuye ne-CV zakho plus ne-ID yakho uzawufaka lo msebenzi lo besithethe ngayo. Serious? Hayi bo baby. Ekusema uyenza njani le bhari ivume yonke into oyifunayo wena. Uyandazi nje. Ndimthi ngenza ntoni zam ne abe right. Eish, yabona ke ndithandele izinto ke wena. Yabona ndikuthandele izinto mani wena. But ke baby, ndine-bad news ke. Bad news. Hayi man, hayi hayi. No, mamela. Zawunika 2000, 2000 ngenyanga. 2000. Kulo baby nditshilo nje nathi andinamali nje. Ndiyacela, ndicela u-understande. Ingxaki, ndineengxaki ezininzi Ngoku ngenyanga. iveki yonke ndizawuphila 2000 iveki yonke. No, mamela, mamela ne. Ndizakuzamela kuDuma. Zoduma ngamanye makandinike imali. Undinika kwakhe ndikongezele kwa. Uyayazi mos imali yam malini. Ndikuthandele izinto Mhlawumbi ke. uzonika noba yi-4000 then songeze ke ngoku. Kaloku man. Sentsho ndikuthandele izinto. Yabona uba indlela undibonisa ngayo uyandithanda umane undinika imali, undinika imali, undinika imali. Akho nto engathi ndikwenze leyo. Nanza kuthanda okho man love. Uthando. Njengakhe ithi ndikublesse. Ithi ndikublesse ngezandla zakhe. Hayi mazo. Ulindele umntu. Andilindelanga mntu nje baby. No, mani yo. Isinoba le ntwana le. Wenza isitrongstrong somngane. Sawuthi siyasiphazamisa. So inyani. Yenzeka nyhani le nto. Xa ngiyintoni Thaphela, kubo bonke abantu benguwe lo nenza le nto. Hado. Why? Uyenza kuba kutheni? Thaphela, ngumkam lo. Ndilobole ndedwa, ngumfazi wam. Ndenze into ebuhlungu kanje. Kubo bonke abantu bathembileyo, ungumhlobo wam, usondeza kum. Yintoni ndenze yona, Thaphela? Hayi mfethu, like into eziso zenzeka. Zenzeka njani? Zivunyelwa nguwe. Bungavumanga ingenzekanga yonke le nto. Zisibhanxa. Ndidlala ngam. But I can't help it, Sibanda, ifro yakho kayilusi sona. Ndilusi, Thaphela. Ifro yam elusi ndo. Duma, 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 Duma. Iyakuthini ilusi? Sibanda. Ufuna ngithini? Ndithi hard ndithini, Sibanda? Duma, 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 Duma. Duma, ndiyacela, siyenze, siyenze. Thaphela. Aqhakaza uchopho, yeva. Njengomama, Sibanda. Mfethu. Ungasondeli kum. Sofuna ungiphambanisa nezulu. Sofuna ungidubula. Ntoni ebuhlungu nenze yona, Thaphela? So it seems like yonwabele yonke le. Hayi mfethu. Hayi jo. Ndimo wrong. Hayi mfethu. Hayi, Sibanda. Ufuna ndithini, Thaphela? Ndibuza, ufuna ndithini? Sobe phinde ntanam, ndiyaxolisa ntanam. Ndiyaxolisa. So le nto beniyenza, beniyenza ngamabomi, niyenza nizazi iziphumo zayo uba ziba yintoni na. Uba mna mani ndihambe ndisiva ngabantu uba umfazi wam wahamba ethandana. Khetha phakathi kwam noThapelo. Duma, hayi, Duma. Ndithi khetha phakathi kwam noThapelo. Yenza le nto, Duma, ndiyacela. Yenze ntoni? Duma, no, Duma. Ndithi khetha phakathi kwam noThapelo, Daliso. Andizukwazi, Duma, andizukwazi. Ngoba kutheni? Ngoba kutheni? Duma, cela, ndiyacela. Ndithi khetha, Deliso. Duma, ndiyacela. Andikubuzi, ndithi khetha. Ndiyacela, Duma. Ukwazi ukushiya endlini yakho ezindlini yami. Loo nto ithetha ubukhethana. So uyayivuyela yonke le nto. Ndina Thaphelo. Dubule. Ngcono ndingabikho. Ndithi ina Thaphelo, ndidubule. Khe suntesta. Dubule. Hlanganisa nee-assista zakho ngoku. Uyandiva? Andikuthesti, Thaphelo. Hlanganisa nezizenye zakho ngoku. Guys! Lingu- Guys, guys, into kanje bantu bayangakadula manje ndithi. Yintoni? Uzandizalela indodana. Uthini, Thaphelo? Ndivile. Ndibuza, uthini, Thaphelo? Duma, uxolo, Duma, Uxolo. Duma, uxolo. Uthi uxolo, Veliso. Uxolo, Duma. So Duma. Cela usikhwelele. Kwalungene ngawe, ngicela uphume ngawo. Baby. Ndizakuhoya, ndizakunakekela. Wena nosapho lwam. Ndizakunakekela. Uxolo. Umkile uDuma. Ndilungisela Sobe uxolo. uDuma sihluphe ngokusana sami. Sobe, baby. Veliso. Uzothatha zonke iimpahla zakho phaa endlini. Andisafuni ubona nenix yakho phaa endlini. Andifuna ukubona phambi kwamehlo wam. Udlulile ngoku. Ukhuselekile ngoku. Ndinawe apha endlini. Bebe, nditsho. Nditsho. Feliswa. Feliswa, hayi. Feliswa. Feliswa. Umbuzo nanku. Esi sigqibo sithetha ngaso sesikaBoniswa ukuba angayixeli le nyewe? Okanye sesikaNontozamo ukuba makaxele umhlobo wakhe kuba elibona ilinyala eli? Okanye isigqibo sesikaVeliswa ukuba athathe ivolovolo kudutyulwane kulo mzi? Isigqibo sesakho. Andiyazi uyazi unirejecta. Iwesi uyayazi uba ndifila kanjani ngawe. Ii-feelings, ngubani othethe ngee-feelings apha? Into yam nawe was just a fling. Zen, ndiyacela suyenza le nto. Luva, we had sex, just sex, nothing else. Sex means nothing to me. Okay, come. So ke ngoku njengoba ndikhethe ii-feelings mna, linyala elo. Ewe.